Ni nôl fan hyn yn y gegin, a Lisa, mae gen ti rhywbeth neis i de. Oes, buns. Oes, sy'n byd gwell na bun ar Brynawn Dydd Sadwrn. Beth yw ni? Wedi Gwener? Unrhyw Brynhawn. Unrhyw Brynhawn. Ie, a wneud nhw from scratch fel nhw'n gweud. Oce, dwi ddim yn broses cymleth. Just dechrau off gyda blawd cryf. Mae rhaid cael blawd cryf, sef blawd bara. Mae'r gluten, sef y protein sydd yn y gwenith, yn galluogi i'r toes i fynd yn gryf ac yn stretchy, a hwnna sy'n creu yr air sy'n mewn yn yr bara. Okay? So, pidwch y trial gyda blawd plaen, neu fe ddim gweithio. Wedyn mewn at hwnna, mae rhaid cael birim, llwy debach fan hyn. Mae eisiau llon llwyed o birim sych i fi'n defnyddio, achos mae hwn yn para yn y cwbwrd am amser hir. A mae top bach, ceiad bach arno fe, felly bydd hwnna gyda chi am fisiodd, a rhyw bint yw hwnna, felly dwi ddim yn rhywbeth trud. Llon llwyed o halen mwyn cael rhoi blas, okay? A wedyn, fan hyn mae'n amrywio tamed bach o dorth arferol. Ni'n neud toes melys, felly mae angen bach o siwgr, rhyw 100 gram o siwgr, okay? A mae eisiau un wy. Yn Saesneg, maen nhw'n cael hwn yn enriched dough, felly mae yn does cyfoethog. Okay? A wedyn mewn fan hyn, mae gyda fi bach o lath, a bach o fenyn, tua gwmynt a hyn o fenyn, rhyw llon llwy fwrdd o fenyn wedi toddi mewn ynddo fe. Okay? Pa lath wedyn? Just lath normal. Semi-skimmed. Ie, beth ych chi'n defnyddio gytre, dim gwaniaeth o gwbl. Okay? Chi moyn yn dwym, ond nid yn ferw. Os bydd yn ferw, mae'n lladd y birim. Okay? Felly ni droi ar cyfan hyn gyda'i gilydd, ac ychwanegu y llath. Hwn tymedd bach ar yr ochr twym. A fel wyloch chi, ges i hwn mas o'r microdon, felly just toddi'r mewn iddo fe. Okay? Os ych chi ddim yn moyn defnyddio llath, defnyddiwch dŵr rhywun beth ag arfer. Okay? A wedyn dod â'r cyfan at ei gilydd, tan bod e'n weddol glib, fel hyn. Os dwi yn rhy glib, llwn i ychwanegu bach mwy o flawd nôl. Mae'n haws wneud toes glib a ychwanegu blawd yn hytrach na wneud e'n rhy sych, a wedyn mae'r cyfan yn ffeili, a chi'n teimlo, mae'ch buns chi'n drwm, a chi'n chi ddim yn teimlo bod chi wedi llwyddo. Felly, well gen i ychwanegu tamed bach mwy nawten o flawd fyna, mwyn dod ar toes nôl mewn i pelen bach fel hyn. Wedyn, mater wedyn, gyda llaw, mae hwn gyda fi fan hyn, os oes un o rhain gyda chi adre? Ffili gwybod, Ti'n gwybod beth yw e? I bych chi'n galw, sa'n meddwl am y gair Cymraeg na Telino. Na fe, telino. Mwyn, ie, dod i fe yn yr peiriant, chi'n galw fe? Tynnu ffili siarad. Ie, a ychwanegu y dough hook yw hwn, a mae hwnna yn neud y gwaith caled o dylino yr toes ar eich cyfer chi. So, newn ni fe a llaw prynawn yma, i ddangos pwy mae rhwydd mae e. Just mater o ychwanegu bach o flawd, blaen y bysedd fan hyn, mwyn gallu just gorchuddio'r cyfa mewn blawd, fel bod e ddim yn rhy sticky, a wedyn, just defnyddio cefn y llaw wedyn i bwysio a tynnu. A beth ni'n neud nawr yw estyn yr gluten, i stretcho fe tyma bach. Fel se chi'n stretcho balŵn mwyn neud e tyma bach fwy elastig, fel bod chi'n gallu hwthu fe lan. Okay? So, cadw fynd fel hyn, a fe welwch chi, wrth bod fi'n neud hyn, mae fe yn dechrau mynd tyma bach mwy o belen, a yn y pen draw dwi'n troi yr ochrau rownd fel hyn, a'i plygu fe mewn, a troi ar drosto, a mae gyda chi pelen fach o does. A mwyn am barod? Mae'n barod i orffwys. Right. Os dimlid i hwnna, beth o'ch ffoeni, fi'n meddwl bod chi'n diolch chi. Mae'n dwym neis. O, di. Mae'n hyfryd. Mae'n gwres bach neis yn y fe. Sori, ti'n moyn? Na, mae'n iawn. So ni'n dod i hwnna nôl yn y bowlen nawr, am tua awr tan bod e'n codi. Sdim space yn hwnna. Mae un gyda fi fan hyn, dwi wedi gwneud yng nghynt. Wynt neis yna hefyd, ys gael weid. Os dimlwch chi hwnna nawr, mae llond pocedi bach o air. Mae'r birim bach wedi bod yn anadlu, a wedi rhoi'r carbon dioxide mewn yn y toes, a mae'r toes wedi gallu stretcho oherwydd yr gluten. Mae fe'n rhywbeth eitha gwyddonol, os ych chi moyn, os ych chi diddordeb. Beth dwi'n mynd i wneud nawr yw just gwasgu'r air yna allan, fel hyn, a'i rolio fe. Tan bod y cyfan yn fflat. A beth dwi wedi wneud yw cyfuno bach o fenyn, bach o cinnamon a bach o siwgr. Gellwn yr menyn i fynd tymeredd stafell. A fi wedi wneud rhyw fath o menyn cinnamon. O, na, modd yn gwynt o hwn. Drio ni hwn, Gewch chi drio le, mae fe'n ffein. Fe hwnna'n hyfryd ar ben lot o bethach. A ni jyst yn gwasgaru. Mae yn dweud. Ni jyst yn mynd i wasgaru cillell bach fwy o faint. Dyna neis iawn. Llwy'r un yna ni. Fel na. A wedyn, i ni'n rolio yr cyfan i fyny fel hyn. Mae fel sausage roll na. Mae fel sausage roll. Fych chi goginio fe fel na os chi am. A wedyn, i ni'n torri darnau bach fel hyn
Os welwch chi'r tin yn fan hyn, fi wedi dod i cling dros y top. Gosod nhw fel a wedyn. Gosod nhw fel yna mewn tin, mae dyn ni tin fan hyn, ond hefyd dodwch bach o olew o dano. Mae toes bob amser yn hoffi sticio yn fawr iawn i dins, okay? Felly digon o olew o dano a gosod y rolls bach wedyn Yn eitha ar agos, yn y dy fe? tin. Mae lan i chi. Fyna, os ydych chi'n wedi, mae dy fi tin a fi wedi gwahanu nhw, okay? Fi wedi dod i nhw mewn yn unigol. Felly, os ydych chi'n licio nhw yn feddal, mae fel un yn well. Os chi'n licio nhw yn eitha crunchy, falle ar tu fas, ti'n bach fwy o grwst, mae'n syniad da i goginio nhw ar wahân fel yna. A mewn i'r ffwrn, Lisa, Mewn i'r... O, dim smell, tua 15 munud. A'r tymeredd. 180 i 200, weddol uchel, really, ond peidiwch ydyn nhw mewn tan bod rhain wedi codi. Nawr fe nes i hyn, okay, dysgwrwch ar y gwahaniaeth fyna, mae'r hynna'n rhoi ffres, mae'r hynna wedi bod tua awr, okay? Mae'r gwahaniaeth yn dipyn, mae'r birim wedi gweithio eto a wedi chwyddo yr toes, okay? Nawr te, yn glo iawn, fi'n siŵr bod chi'n moyn trial. Dwi ddim yn mynd i weini rhain cyn just gosod, tymed bach o icing a lemon dros y top. Na nhw'n edrych fel y buns wedyn, yn dy fe? Fel na, a wedyn maen nhw'n hyfryd. Twymwch nhw yn y microdon os ych chi am, okay? Ac i ni eisiau O, A chi moyn blasu. Yn sydyn. Diolch yn fawr iawn. So, gei di flasu, ond... Mae rhaglen ar fi'n benni efo'n byta'n gloi. Diolch yn fawr iawn i ti, Croeso. Lisa. Ie, ni'n i joio'r ein gyda disio o de nawr. Diolch yn fawr iawn i ti.